Meic kaguayna ta mi tuang channel khou riulou da re. Asai June tarik 4 kum 2026. The Gaanphiu Mail, Tamenglong local newspaper king nchamh da khou. Tamenglong, June tarik 6. Joint Tribe Council Manipur rui Union Home Minister Amit Shah khang memorandum tina kahuay makmei Nagamei gaanv charuk Kuki militants rui nim tat kanmei lam khou zauc gutlou khang, Nagamei ta nim tat kanmei khou kazauhmei kahuay naimei nunc ta nim khang khatni latlu panuhmei bam guay khou security forces lou khang demand sw kan the. JTCM tuang memorandum khou tei Nagamei gaanv charuk ta May tarik 13 nungc Lailon Vaiphei Kuki nammei nunc khatni narco Kuki terrorist rui nim tat kanmei tei kabiu kacheimei tuang makna mpatlou dat khang demand sw kan e. Lailon Vaiphei nammei nunc khatni Kuki narco terrorist rui Nagamei charuk ta nim kanmei khou kazauhmei nunc ta nim khang demand sw kan e. Khatni Konsarammei dui khou poison lou kanmei nunc ru khou law theilayna action laalou khang demand sw kan e. Memorandum khou tei latlu panuhmei bam kadai swna Zauchingtek, Konsaram, Guaitang, Pongringlong khatni baihmei Nagamei nam nunc Kukimei rui attack swmei nunc bam khou security forces biuna tiilou khang demand sw kan e. Kukimei nunc rui attack sw khou rui kabiu bammei khatni thei kanmei kaikhunc nunc khang victim compensation scheme bang khou rui compensation khatni rehabilitation tiilou khang khatni Kukimei Armed Group Suspension of Operation tuang camp Nagamei territory lungc khou lou bammei ti hei bu kha June tarik 30 lungc khou laganlou khang demand sw kan e. JTCM tuang memo khou tei narco terrorist armed group tuang Suspension of Operation camp Nagamei ram khou lou bammei hei rui Nagamei civilians guay khang kukmei azuh tiilou bam e twna hi kan e. Mbuna Konsaram tuang zangmei dui patmei bam khou Kukimei nunc rui poison lou kanmei tei test swlana phugutlou khang sa kan e. Kumna KNFP tuang chairman ST Thangboi Kipgen now Nemcha Kipgen ti hei Deputy Chief Minister post khou rui laganlou khang demand sw kan e. Memorandum khou tei Nemcha Kipgen hei Manipur khou law tuanmei taanv azuh taanc pat bammei khou hei kamei rui sponsor sw bam tuang e twna hi kan e. Bengaluru, June tarik 3. Karnataka Pradesh Congress Committee tuang President DK Shivakumar ta Karnataka tuang 25 Chief Minister khang kadahlou kan the. Karnataka CM swearing-in ceremony tei June tarik 3, Wednesday tingzin khwang 4 minute 15 kaimei ganv khou Lok Bhavan khou tatkei kan tuang e. Kumna mi tei rui Congress tuang Karnataka leadership kalaihmei tei luailou kan tuang e. Thaylou nuh e, DK Shivakumar tei Siddaramaiah ta linna Chief Minister phungdat kan tuang e. Karnataka Governor Thawar Chand Gehlot rui Chief Minister khang oath laa kanmei khou tei Cabinet Minister 13 ta ni oath laalou muay kan e. New Delhi, June tarik 3. Cockroach Janta Party rui June tarik 3 Wednesday khou official spokesperson gaanv thumh Saurabh Das, Vijeta Dahiya khatni Ashutosh Ranka ta kadahlou kan the. Mi hei nationwide movement tat gut nimei khou public guay ta alam mbu thau khang taanv patmei duan akhat re. Cockroach Janta Party spokesperson gaanv thumh kadah kanmei cham tei New Delhi khou press conference tatkei kanmei ganv khou sa ndauh kan tuang e. CJP theilayna leaders kathumh kadah kanmei tei new generation of leaders kasiamhmei tuang reymei steps the twna sa kan e. Kumna CJP rui India tuang politics ti hei kasiamh kalai puni the twna sa kan e. Spokesperson nunc tei rui CJP tuang movement nthukmei guay khou media ta interact sw puni twna sa kan e. Mi dak khou educator khatni climate activist Sonam Wangchuk rui CJP tuang movement ta machuangmei lat sa ndauh kan the. Cockroach Janta Party hei Avijit Deep rui kasiamh thau kan tuang e. Kumna online campaign tatkeina chabuan nunc le twna education, unemployment, transparency khatni governance khou guang tang makmei nunc ti hei athung khang kahouh kan tuang e. Mi lungc khou CJP rui June tarik 6 nungc hei New Delhi khou protest tatkei puni. Protest tei government khou youth tuang issue guay khou accountability nailou khang demand swna tatkei khang e twna sa kan e. New Delhi khou press conference tatkei kanmei khou tei chabuan nunc khou leaders azuh chapat khang sa kan e. Kamjong, June tarik 3. Global Naga Forum rui May tarik 7 kum 2026 nung Kamjong District tuang nam Choro, Wangle khatni Namle ta Myanmar thangc rui nummei nunc rui kaanv gutna attack sw kanmei khou rui kukmei ariu bammei nunc ta ariulou kan the. Kumna GNF team rui kaisapmei ntei kan tina kukmei ariu bammei nunc khang relief puat tiilou kai kan the. Imphal, June tarik 3. June tarik 4 khou luan thumh takmei World Assistive Technology Day kum 2026 tatkei nimei ma khou Assistive Technology Social Media Contest tuang prize Press Club Imphal khou nzan pat kan the. Social media contest tei Global Partnership for Assistive Technology, All Tribal Disabled Union Manipur khatni Bangladesh Disabled Development Trust le AT Scale rui partner swna tatkei kan tuang e. Contest tei May tarik 16 khou rui May tarik 30 kum 2026 nganv lungc khou tatkei kan tuang e. Mi tei assistive technology lam khou awareness tiiloumei khatni mi hei rui community khou langmei tiilou bammei lam khou tatkei kan tuang e. Competition tei media platforms Facebook, Instagram, X khatni LinkedIn khou tatkei kan tuang e. Competition khou tei winners category kathumh nai kan e. Mi kiu thu best content, most reach post khatni most search post hei e. Best content award tei Miss Chakpram Lokeswari Devi rui laa kan e. Most reach post category khou Dominic Banlakpekhlua rui laa kan e, kumna most share post category khou rui Jandia Shobam Devi rui laa kan e. Ngam kanmei kathumh hei le baihmei 27 rui Bangladesh, India, Nepal, Pakistan khatni Philippines khou rui ngam patmei nunc le twna Global Assistive Technology Day, June tarik 4 kum 2026 khou regional webinar khou ariu kai puni twna T Chongsin Koireng, General Secretary, ATDUM rui tiipatmei statement khou tei hi kan e. Tamenglong tingnai luan, twn ngaibu tarik 4 kum 2026, lauthuan kalaan muang nai e, tingzin zingbangc tingrey nai e. Twn ngaibu tarik 5 kum 2026, lauthuan kalaan muang nai e, tingzin zingbangc tingrey nai e. Meic kaguayna kingchuina kingloumei khang ta thuanc kumei ndauh e. Asai khang thu cham hei khou rui ngalou the. Nthuan khwang ruh makhai keimei ganv rui king nchamh dalou kho. Thuanc ku the.